Bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahirrabbilalamin Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma abad Hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Pada hari ini kita akan sedikit bercerita Tentang salah seorang sahabat yang begitu mulia yaitu yang bernama Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu. Seorang sahabat yang kata-kata kita tidak bisa menggambarkan bagaimana keagungan beliau. Seorang sahabat yang mungkin tulisan kita tidak akan pernah mampu menggambarkan bagaimana kedudukan beliau di sisi Allah dan Rasulnya. Seorang sahabat yang begitu mencintai Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan dicintai oleh kaumnya yaitu Sa'ad bin Mu'adz radhiyallahu anhu. Sa'ad bin Mu'adz radhiyallahu anhu adalah sahabat Nabi yang ketika itu ada dua orang sahabat Nabi yang apabila mereka berkata maka semua penduduk Madinah akan mengikuti perkataan mereka. Siapa itu? Yang pertama Sa'ad bin Mu'adz radhiyallahu anhu, yang kedua yaitu Sa'ad ibn Ubadah radhiyallahu anhu. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sa'ad bin Muaz masuk Islam di tangan seorang sahabat yang mulia bernama Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu. Seorang sahabat duta pertama dalam Islam yaitu duta yang disuruh yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berdakwah di Madinah. Maka atas dakwah Mus'ab bin Umair inilah Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu kemudian masuk Islam dan meyakini kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan siap berjuang bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Yang begitu menggetarkan kita adalah bagaimana kisah kematian daripada Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu. Kita akan membaca nanti bagaimana peran-peran beliau baik ketika perang Badar, perang Uhud dan peran-peran beliau di dalam pertempuran-pertempuran yang lainnya. Hadirin jamaah sekalian, ketika perang Ahzab, hadirin jamaah sekalian, ketika semua kelompok kafir-kafir Quraisy ini bersekutu, berkoalisi untuk menghancurkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah, maka hadirin jamaah sekalian, Rasulullah karena selalu diprovokasi orang orang-orang munafik. Orang munafik selalu mengatakan bagaimana ini Muhammad Dia bercerita kepada kita akan mengalahkan Persia dan Romawi Sedangkan sekarang aja kita kewalahan mengalahkan koalisi pasukan-pasukan Arab yang ingin menghancurkan mereka. Maka akhirnya Rasulullah mengajak dua orang sahabat Sa'ad bin Mu'az dan Sa'ad bin Ubadah untuk kemudian bermusyawarah agar kiranya apakah mau penduduk Madinah ketika itu memberikan sepertiga daripada hasil panen kurmanya untuk diberikan kepada Bani Gotofan sehingga mereka mau menarik pasukannya daripada pasukan Ahzab ini yang yang menyerang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Tapi kemudian Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, apakah engkau berpendapat seperti ini adalah wahyu dari Allah? Apakah engkau berpendapat seperti ini hanya untuk agar kiranya kami ini dipermudah atau agar engkau ingin mengambil hati kami ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Maka kata Rasulullah sesungguhnya hanya aku hanya untuk mengambil hati kalian agar tidak semua orang memusuhi kalian. Maka kata Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu, "Ya Rasulullah, ya sesungguhnya sedikit pun kami tidak akan pernah memberikan kurma kami ini kepada orang-orang Bani Qatafat. Lihatlah siapa nanti ditentukan oleh Allah, kami yang mati atau mereka yang mati." Inilah jawaban keimanan yang dilandaskan oleh keimanan oleh sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang begitu mulia yang bernama Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu. Maka hadirin jamaah sekalian, ternyata di perang Ahzab ini, tangan Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu terkena panah dari seorang musyrik ya, yang memanah dari seberang parit. Ternyata di tangannya ini dia tidak menggunakan pakaian baja yang lengkap, kemudian tangannya terkena dari panah daripada panah tersebut. Yang menyebabkan luka yang sangat besar dan terkena kepada urat-urat syarafnya. Maka akhirnya Sa'ad bin Mu'az melihat lukanya yang ini yang begitu besar, maka Sa'ad bin Mu'az berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, janganlah engkau cabut nyawaku sampai aku bisa memerangi orang-orang Bani Qurayzah. Karena Sa'ad bin Mu'az memiliki hubungan persekutuan dengan orang-orang Yahudi Bani Qurayzah. Yang mana hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala di pelang ahzab inilah Orang-orang Yahudi Bani Quraizah mengkhianati perjanjiannya dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka sudah mempersiapkan senjata yang sangat banyak untuk memerangi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat. Padahal mereka tinggal bersama Rasulullah dan memiliki perjanjian perdamaian dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat. Maka Saad bin Muaz berdoa kepada Allah agar Allah memberikan dia kesempatan untuk memerangi orang-orang Yahudi. Maka akhirnya Doa dia ini dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lukanya yang besar kemudian kemudian mulai menipis. Ya. Ternyata akhirnya kemudian perang Ahzab ini menyebabkan orang-orang Quraisy dan orang-orang Arab yang lainnya yang ingin menyerang Madinah ya melarikan diri ataupun mereka mencabut pasukannya karena tidak mampu untuk mengalahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama para sahabat langsung menuju Bani Quraizah untuk mengepung orang-orang Yahudi Bani Quraizah yang sudah mengkhianati perjanjian dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan terjadilah apa yang terjadi akhirnya Yahudi Bani Quraizah menyerah kalah dan kemudian meminta pengampunan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika itu orang-orang merasa kasihan dengan Yahudi Bani Quraizah. Mereka banyak memohon ampunan agar mereka agar kiranya mereka ini diampuni. Maka ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada para sahabat, "Maukah kalian Aku tunjuk salah seorang di, kalian, di antara kalian yang memutuskan antara kalian dan orang-orang Yahudi Bani Quraizah. Yang memutuskan bagaimana nanti keadaan orang-orang Yahudi Bani Quraizah ini. Maka akhirnya boleh ya Rasulullah. Ridokah kalian kalau aku utus salah seorang di antara kalian yaitu sahabat yang bernama Sa'ad bin Mu'az radiyallahu anhu. Maka para sahabat ketika itu mengatakan, kaum Ansar ketika itu mengatakan, kami ridho ya Rasulullah kepada Sa'ad bin Mu'az. Maka akhirnya Sa'ad bin Mu'az yang ketika itu masih di Madinah. Karena beliau masih terluka kemudian dipanggil oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka berjalanlah Sa'ad bin Mu'az, ya. Menggunakan keledainya untuk mendatangi Rasulullah di depan benteng Bani Quraizah. Maka hadirin jamaah ini Allah subhanahu wa ta'ala. Sampai Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu di Yahudi Bani Quraizah. Kemudian memberikan penghormatan kepada Rasulullah s.a.w. Kemudian Sa'ad bin Mu'az memberikan keputusannya. Apa keputusan Sa'ad bin Mu'az? Sesungguhnya kata Sa'ad bin Mu'az, aku putuskan semua orang-orang laki, semua lelaki daripada orang-orang Yahudi Bani Quraizah, semuanya dihukum mati. Sedangkan yang perempuan dan anak-anak ditawan dan dijadikan budak. Maka Allah SWT Rasulullah SAW mengatakan kepada Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu, "Wahai Sa'ad, sesungguhnya engkau telah memutuskan sesuai dengan hukum Allah Subhanahu wa taala." Maka hadirin jamaah sekalian, kemudian hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ya. Kembalilah Sa'ad bin Mu'az kembali lagi ke Madinah. Dan ternyata sebagaimana doa yang dia kabul yang, yang dia ucapkan kepada Allah, lukanya ini kemudian kembali membesar hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Padahal lukanya itu sudah menipis, sudah sangat sekecil sekali. Maka akhirnya Sa'ad bin Mu'az berdoa kepada Allah, "Ya Allah, andaikan memang masih ada lagi peperangan dengan orang-orang Quraisy, maka izinkanlah aku untuk mengikuti peperangan tersebut. Tapi kalau memang tidak ada lagi peperangan antara nabimu dan orang-orang Quraisy, maka cabutlah nyawaku pada hari ini. Maka doanya Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pecahlah lukahnya ini hadirin jamaah sekalian yang kemudian menyebabkan kematian seorang yang sangat mulia ini yang bernama Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu. Maka hadirin jamaah sekalian, ketika Rasulullah mendengar bahwasanya Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu syahid karena lukanya ini maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan sesungguhnya arusnya Allah bergetar karena kematiannya Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa inilah contoh dari seorang sahabat yang mulia dan doanya itu benar ternyata peperangan Ahzab adalah peperangan terakhir antara Rasulullah dan kaum Quraisy karena tidak lama setelah Ahzab ini maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mampu melakukan Fathu Mekah mampu melakukan pembukaan terhadap kota Mekah yaitu kalahnya orang-orang Quraisy dan banyak di antara mereka ini yang kemudian masuk ke dalam agama Islam ini. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ini saja dari saya kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.